Loh, tadi saya belum ngasih obat, saya cuma kasih obat aja, memanfaatkan sinar matahari pagi. Caranya? Caranya diarahin sinar matahari ke arah punggungnya. Ke arah punggungnya ya dokter ya. Keren nih, pagi hari bersama dokter Ismita. Ternyata dapat ilmu juga. Ya ampun, pagi-pagi nyempetin. Luar biasa ya. Senang banget tuh dia tuh. Anteng ya. Dadah Ade. Ada siapa deh? Ade Fatih. Tuh, lagi flu. Tapi nyaman banget di matahari pagi.